With the mat. Yeah, the mat. Bring it down here. I took more than his. Tuʻu mai ko e toko tolu mei heni, toko tolu mei heni. Ala pē. Langi. So we've got to get past them. There's one on each corner. So what you're gonna do is you're gonna have to get a little bit further here underneath and everything. Once you're both under, then you can lower straight. Okay? Just, I'll leave those to you. Yeah, don't wrap your hands around. Okay, move the bars. You put the head in first. Okay, now you guys, see if you can pull the ropes out. Mālō ʻaupito, ē. Sai mou tangutu ki lalo, ē. Good job, everyone. Well done, everyone. Mole, mole. It has to stay there, mate. Ko e fakamolemole atu. Kātaki fānau. Fakakakato mai ʻeta faka ko eni kae ʻatā e ngāue ʻa e taulaʻeiki. ʻIa, mālō ʻaupito ia. Fakamolemole ange au. Ko e folofola himi, te tau hiva fakaʻosi atu ki hono fakahekeheka ʻo e sevāniti ʻa e ʻOtua. Ko hono 482 ʻo e himi. 482, hili ʻa e laʻalaʻā, ʻe tō ʻa e ʻuha, ʻAlo ʻi tāmaki ʻe toki ʻafua, ʻosi ʻa e faingataʻa ʻe faingofua, hili ʻa e vahanoa hopo ki ʻuta. Sit down, please. Boys, sit down where you are. You're all right. Yeah. Hili masiva ē kae maʻu koloa, hili ʻa e vaivai mālohi noa, ʻosi ʻa e ʻitengia tō mai ʻa e ʻofa, hili ʻa e ngāue mālōlō ā. Hili ʻa e fakahēʻi foki ki ʻapi, hili ʻa e ilifia ʻa e ʻamanaki, hili ʻa e loʻimata ʻa e malimali, hoko ʻa e fiefia ki he mamahi. Hopo ʻa e maama hili poʻuli, muli ʻa e ʻututaʻu ki he tuʻutuʻi, ʻosi faʻitokana toe moʻui, hili kolosi ē maʻu ʻa e kalauni. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, te ne tau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua. ʻE ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua. ʻE ʻEiki Māfimafi. ʻOua ʻe Sōmo, te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ka ke fakahaofi kimautolu ʻe ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motuʻa taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻi he ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu. ʻI he ʻilo pau, ka ʻilonga ʻa kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke alaanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko e kau sevāniti kuo hiki atu ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kinautolu mo kimautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ka tui ʻe ha taha ki ai, te ne moʻui, neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate ʻo taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki ʻi he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio. Pea ka hoko ʻa e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻOmi kimautolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki, ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi taʻefakatataua ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi tuʻumaʻu hono Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE fāʻofale ia ʻi he houʻeiki, fahu, kae ʻumaʻā e uitou, pea pehē ki he kotoa ʻo e fāmili, siasi mo kimautolu kotoa pē, ʻo ʻoua naʻa hili, ʻa e fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, ko e taimi eni e matalaʻiʻakau. ʻOku ou kole ke tufa e matalaʻiʻakau, pea ʻe muʻomuʻa mai e fahu, hoko mai e houʻeiki, hoko mai ai e kau faifekau, pea toki hoko mai ai e fānau, hokohoko atu ai pē ʻa e ngaahi matalaʻiʻakau ʻo e pekia. Mālō. Sai, fakamolemole. Kole ki he fahu. Meʻa mai mo matalaʻiʻakau, kamata. ʻAi ʻuluaki. Hoko mai houʻeiki. Kamata ki tuʻa taha mai ki tafaʻaki, taha, ē? Kau faifekau, mai tuʻu matalaʻiʻakau. Sorry to have been through. Tufa, tufa, ʻū matalaʻiʻakau. Toʻa, toʻa matalaʻiʻakau hena. Sai, hoko mai kau faifekau. ʻIo. Ōmatuʻa. Sai, hoko mai fānau. E fānau Siua, fanga mokopuna, muʻomuʻa mai. ʻO hoko mai. ʻOua naʻa ʻomai ha meʻa palesitiki, ē? Lau matalaʻiʻakau pē. Sai, sai. Kau leka, mai pē kau leka naʻa toʻa taha. Mālō. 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 Kau. Sai, hokohoko mai. Hoko mai. Hoko mai pē kau leka naʻa ʻave ʻa taha, ē? eni. ʻIkai toe siʻi feingaʻi hono feingaʻi. ʻIkai, fakatātā, tātā mai, ʻomai e matalaʻiʻakau. Fakamolemole pē, ʻo tātā, tātā. Matalaʻiʻakau. ʻIkai. Miela, ʻoku sio ki he kau tama ki Sāvolo. Ko Sāvolo ke toa. ʻIo. Kau tama tangata, ʻo mai, ʻo takitaha ʻa Sāvolo, ē? ʻIo. Ko e telekana tō. Mālō, mālō. ʻOmi pē hoʻomou matalaʻiʻakau ke ʻosi. Mālō. Lucy. Lucy. Ika, mou tangai mai muʻa e tama ko eni. He ko e kelekele naʻa ku ʻosi ʻana hako. Lomi? Mo ki taha ʻi pē tama ko ē naʻa ku ʻatā. Ke ngā ki he kelekele. Sai, ʻomi pē hoʻomou matalaʻiʻakau ke ʻosi. Lots of people. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Sai, tuku mai hoʻomou matalaʻiʻakau. ʻIkai ke fuʻu tuai mei heni kuo fakahoko e fatongia ia ʻe manupuna. Talamai ʻoku kiʻi fuoloa ʻene tuki he laʻā. Ka mou toʻotoʻo mai pē fakamolemole. ʻIo. My friend, when you finish ready, you can do it. When I'm ready? Oh, yeah. Okay. Yeah, they're just, someone, Mary's just gathering everybody. Okay. So if there's still more flowers. Yeah, just let you know. Yep. Yeah. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō, Faifekau. Tuku mai, tuku mai. Sai ē, kei ʻatā pē ʻa e matalaʻiʻakau. Ka ko e lupe, fiemaʻu e Faifekau Sea, fakamolemole. ʻEne Faifekau Sea? ʻIo, fiemaʻu e Faifekau Sea ke ne hanga ʻo ʻoange lupe, ē? Ladies and gentlemen, we are going to do a dove release. So, ladies and gentlemen, we will do a dove release. Dove represent love, peace, hope, new beginnings. So as we release the doves, I'd like everybody to put their hands together and clap. Sai, ē, ʻe taimi pē tukuange e lupe, fiemaʻu ke tau pasipasi kotoa, ē? Fakalāngilangi pē. Sai ke ki. Ai, ko e lupe ʻe ʻulumotuʻa. ʻA hanga mai puna tosi ʻulumotuʻa. Wow. ʻetau tuʻutuʻuni. I'll count to three, then we just gently. So on the count of three, everybody put your hands together. One, two, three. Oh, we'll take that just near the end. Just near the end. Because we're gonna cover the whole thing. We're gonna cover the whole thing. Anyway. Sai, ē, kau tangata. Tanui, ke puli ʻa kotoa, ē? Vahevahe lelei pē ke puli kotoa. ʻOua ʻe laku noa ia. Ke maʻu e ngaahi tafaʻaki. Cover all sides. Fai lelei pē, fai lelei. Maʻu ke puli e muʻa, ē? Tanui ke puli, ē? Tanui ke puli e muʻa. Sai, ē? Sai, ē? Fakatapu ki he taʻehāmai. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki. ʻIkai ke u toe fakalōlō. Ko e fakatapu ē kuo lava, kuo hake ki moʻunga. Ka tuku kiate au ke fai fakamālō. Tuku ke u fakamālō atu, fakatapu kuo fai, kuo lava. ʻAtā ke fai hoku fatongia. ʻOku ou fakamālō atu ki he houʻeiki, pehē ki he fahu. Kau faifekau sea kotoa pē heni. Fakamolemole, ʻikai ke u laveʻi pe ko hoʻomou meʻa mai mei fē. Ka ʻoku ou fakamālō atu. Fakamālō atu ki he faifekau kotoa pē ʻoku ʻi he tauhi ʻe lotolotonga ki he haʻohaʻonga ni. Mo kimoutolu kotoa pē kau taki lotu. Fakamālō atu, ʻoatu ʻeku fakamālō houngaʻia ʻiate kimoutolu. ʻOatu e fakamālō mei he uitou, fānau, fanga mokopuna, kuo mou lava, mou tuku taimi ka mou lava mai ke tau fai hono fakahekeheka Siosiua ki hono mohenga kelekele. Pea kuo tau lava, kuo lava. ʻOku fakamālō atu ai. Ko e fakamālō atu, ko e meʻa kotokotoa pē, pea ki he kāinga ʻofa kotoa pē mou lava mai. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ke u ʻoatu ke mou ʻinasi ai. Ko e fakamālō pē, tuku pē ki he ʻOtua ke ne fakaaʻu atu taʻekakato. ʻOku ou fakamālō mavahe ki he tamai ko eni, pe ko ʻeku lau pē ko hoku tokoua. Kātoa ki he tuʻupongipongi, he fatongia kuo ne fua mai, mei he talu mei he uike kuo ʻosi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō atu. Ko e lava pē ʻa e ʻaho ko eni, ko e tau mātuku ai pē. Takitaha foki ki hono feituʻu naʻe meʻa mai mei ai. ʻAlu atu ʻa Hahake ki Hahake, ʻalu ʻa Hihifo ki Hihifo. ʻOku ou ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu hoʻomou foki. Ke kau e ʻEiki hoʻomou fononga. Ko e lava ʻaho ni, ʻoku fakahoko mai, ko e tolu, ki he Wallaby Plaza, ʻoku fai ai e kiʻi failotu fakaʻosi, mo maʻu ai e kiʻi meʻatokoni ke tau fai ʻaki ʻo mātuʻa. Mālō ʻaupito, leveleva malanga ʻoku tau atu. Mālō kau ifi, fānau mo e uitou, taimi eni mou feʻiloaki ai mo e faifekau. Mālō ʻaupito, hoko atu e fatongia ko ē. Kole atu fānau, mo e uitou, taimi eni mou feʻiloaki ai pea mo e kau tangataʻeiki faifekau. Kole atu Fahu mo e houʻeiki. When is this going back? We'll go to the reception. It goes slow. Darling, stand up, the American can see that here. Smile, one, two, three. Keli. Be strong. Strong. Okay. Be strong. Great job, guys. Great job, guys. Mo e uitou, mo e fānau, mo e fanga mokopuna, mo e fahu, houʻeiki, mou maʻa mou tā, ē? Ke fakamanatu ʻaki ʻa e ʻaho ko eni. Ko ia naʻe fahu. Tā. Ko eni, ko eni. ʻOmai kau ui o. Elina. Sai. ʻOmai sia ʻo siu meʻa tā mo e fahu he pea ko siu meʻa pea toki hokohoko atu ai pē tā he. ʻA ia ka mou fakamanatu. Pē fānau ka mou puna moa. Tuʻu he tafaʻaki ko ia. Do you want to see you guys? Ready, one, two, three, cheese. I'll jump in. Ngaahi fāmili hena, fāmili ke tā he ʻaho ni. ʻOmai ʻo fai tā he taimi ni. ʻAi tā lai ʻata ʻo tuku fakamanatu ʻaki ʻaho ni. Tamai. Taha, ua, tolu. Kids, come. Taha, ua, tolu. All kids come. Sai, ʻosi atu pē ngaahi tā pea kiʻi taha atu, masi fai. Ko ʻetau faifai tā pē eni, ʻo pāpā ia. ʻOku ʻilo, ke maʻu lai ʻata ʻe tā kotoa. Pē uitou, ko e pou. Tamai, taha, ua, tolu. Epē, taha, ua, tolu. Uitou. Uitou. Au pou, pou. Meʻa hake pou. Meʻa hake pou. Hapo e fānau, fāmili ʻo Tupou. ʻAi fāmili ʻo Tupou. Hokohoko fakafāmili mai pē, tau mai ni. Kau kotoa e fāmili ʻo Tupou mo e fānau. Sene, everyone. ʻOmai. I'm just gonna go find the kids. All the kids. Kau kotoa e fāmili ʻo Tupou. You too, guys. Come, come, come here. Kau kotoa e fāmili ʻo Tupou. Everyone, come to the photo, even kids. Kau kotoa e kids ki muʻa. Kau e fāmili ʻo Tupou, kau kotoa. Am I in the way? I'm so sorry. Yeah. Kau e fāmili ʻo Tupou. Kātaki mai fāmili ʻo Tupou. Kau ʻalu pē taimi. Betty, pē Sam, where's Sam? Tupou family. You wanna sit down? Front. Come on. Yes. Hello. One, two, three. Cheers. Two, three. Cheers. Mālō, hoko mai fāmili ʻo Siu. Fāmili ʻo Siu. Kātoa e fāmili ʻo Siu. Ā, fāmili ʻo Siu. Tā mo e uitou. Nofo maʻu pē uitou. Nofo maʻu pē uitou. Pea naʻa ke liʻaki kimautolu. Thank you so much. Ā, fāmili ʻo Siu. Ā, fāmili ʻo Siu kotoa. Kātaki mai. Haʻu mo e fānau. Ā, fāmili ʻo Siu. Teuteu mai maʻa pāpālangi. Heka mai funga ʻakau ke ʻasi ai. Kau kotoa e fāmili ʻo Siu. Kau kotoa e fāmili ʻo Siu. Kau kotoa, kau kotoa, fāmili ʻo Siu. Kātaki mai fāmili ʻo Siu. Kau kātoa, kau kātoa. Pea mai fāmili ʻo Siu. Kau mai ki muʻa. Fāmili ko Siu. ʻIo, te fāmili ko ia. Mou mai, Tute, mou mai ke mou ʻasi. Mou sio mai ʻoku live, ʻoku live, fatongia ʻoku live, tau ia. Ua, tolu. Ua, tolu. Sai. Haʻu kotoa e fānau ʻa Tēvita. Haʻu e fānau ʻa Tēvita. Fefine mo e tangata. Haʻu mo e fanga mokopuna. ʻOsi ko ia pea fakamuimui mai haʻa. Haʻu e fānau ʻa Tēvita, haʻu mo e fānau. Haʻu. ʻUnu mai, Tute, mou ʻunu mai, ʻunu ki loto, ʻunu loto. Haʻu kotoa e fāmili, fānau ʻa Tēvita mo Siu. Haʻu e uaifi. Teuteu mai papālangi toki fakaʻosi. Pea Sea ʻAmelika, Valeti. Pea Sea ʻAmelika. Haʻu e fānau ʻa Tēvita, Tēvita mo Siu. Kātaki fakafamu ke mou ʻasi kotoa mai, ʻoku live ʻetau meʻa, hanga ke sio mai fāmili. Haʻu kotoa e fānau ko ē ʻa Tēvita mo Siu. Mou haʻu ki muʻa ni, mou mai ki muʻa ni. Kau ʻa ʻElina ke fāmili ʻo hai. Sai, fāmili eni ʻo Sēmisi ʻo. ʻOleva, ʻoleva, ʻai pē, toe ʻai, toe ʻai, toe ʻai pē, fakamolemole. ʻA e fāmili ʻo Sēmisi mo Vika, ē? Fāmili pē ʻo Sēmisi mo Vika, mo e fanga mokopuna, ē? ʻOsi pē ka hoko mai leva e Fahu mo hono fāmili mapapālangi. Nofo ai pē Uitou, nofo ai pē mo e fānau ʻo te mo te ngāue. Mo tau tau lalo, ka haʻu e fāmili ʻo fānau ʻa Misipa mo Vika. Haʻu e fānau ʻa Misipa mo Vika. Fānau pē ʻa Misipa mo Vika. Mani, ʻunu mai. Ne mou fanongo ki he fakamatala pē ʻo Kalafi, mou ʻunu mai ki ai. Fānau ʻa Misi mo Vika. ʻAlu kotoa, ʻalu kotoa. ʻO sio ko ʻene ʻosi pē ʻoku tau hoko leva ke tā fakaʻosi, ē. Teuteu mai e fāmili ʻa ʻAlisi ko Maʻata, mou hoko mai, ē. Tangi. Mālō, hoko mai e fāmili ʻo Maʻata mo Viliami, fānau pē kia ʻAlisi mo Tomi. Ko homou taimi eni. Haʻu e fāmili. Haʻu e fāmili ʻo Maʻata mo Viliami, pē kia ʻAlisi mo Tomi. Mālō e lava mai. Fāmili ʻo Soana. Pea fāmili ʻo Soana mou haʻu. Tuʻu mai fāmili ʻo Soana, ko ʻAlisi, ko Maʻata. ʻIo. ʻOsi. Tau tā fakaʻosi. ʻO, te kau. ʻUnu mai mapapālangi. ʻAi ma kātoa. Tuʻu ai pē ai. Moto, haʻu mapapālangi. Haʻu, haʻu kātoa. Haʻu e mapapālangi kātoa, kātoa. Haʻu. Ngāue. Haʻu kātoa. Haʻu kātoa ʻe maʻa papālangi. Ngāue. Kau ʻa Pela meʻa ki pē ia. ʻO tangutu muʻa. ʻO tangutu lava, tangutu muʻa. Haʻu kātoa fāmili. Haʻu kātoa. Haʻu kātoa maʻa papālangi. Snowman. No one's gonna beat me. I am coming in. Haʻu kātoa. ʻOfa pē toko 100 pea mālōlō atu ai kae ʻai 100. ʻOsi pē foʻi 100, hoko mai foʻi 100. ʻOsi mai maʻa papālangi. Dad, jump in. Sorry. Okay, one, two, three. Nice. I'm going anywhere I'm going. I'm not going. Can you fit? Coming up. ʻOi, ʻoku ke ʻalu ki he Werribee Plaza, ʻalu ki ai, pea ʻoku ke ʻalu ki ʻapi, pea ka It's Werribee. Hou. Hangatonu ki he Plaza, tali mei ai. Come on, kids. Oh my gosh. I know. You look so cool, buddy. Come on. I'll take you in the car, yeah? I don't know where the rest of them are. ʻIo. Taimi ko fā lahi. eating. Go. Cheese, mix. Sorry. Wait, taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Tolu, yep. Ready? One, two, three. One, two, three. One more. One, two, three. Thank you. Thank you. Where's the other one? Oh. Ready? One, two, three. One, two, three. Hang on. Sorry. Hang on. Look there. Sorry. Yeah, yeah. Come in. Please hurry up. I'm getting dark. Now I have to. Yeah. Thank you. Thank you for your hard work. Wait, where are we going? Where are we going? Where are we going? Ua, tolu. Ua, tolu. Thank you. Wow. Oi, oi, ke haʻu kiate au. Toi, ko Tampa, ko te, ko, ko. Haʻu. Ko fē ʻa ena? Sam. Answer your phone. Never answer your phone. Can you take my photo, please? Thank you. Hold on, I just wanna. Thank you. And then call my cousin. Take care. Stand behind. Sen, Siu. Come, Siba. What do you mean? One, two, three. Look at the photo. Go to the. Thank you. Hey, come. Come. Yeah. Come now. Hey, come, Joy. Sorry, I'm like that. Sorry, was I breaking your phone? My phone was like right there. Ko e fai tā moni eni.